Che dular haga ondo misiko, Gomke Jisu nutum te ape man ko sibil nogo johar. Dular haga ondo misiko, marang duduni Jisu Parmeswar nia bisoy rea mone hanating re ape man koñ ela darom pe tana. Dular ko, abu man ko nen bisoy te nia bu atkare tana bu, chirgele tana bu, urume tana bu, Parmeswar duduni sa Jisu Masi duduni. Dular ko, nen bisoy te abu man ko dhorom puti Bible te ited ko bu nele tana. Dular ko, ondo naa nen bisoy horate Parmeswar ape man kolo japagare sanang tana. Ena mente dular haga ondo misiko, nen sandes tundu sante ape man ko añ lo bayi keno pe. Matlab chi tundu sante nele pe. Thik geya? Marendo dhorom puti Bible ape man ko ta mena redo añ lo bu ota keyoa. Ondo banoa, enredo dular ko lutur kirchud kete abu man ko bu ayumiya, ondo bu somjaona. Mahan uddharkarta. Ini do hoba tanae Jisu Masi. Abu man ko ited bu neleya, 1 Timotius, 1 adhyay, 1 vachan. Nintare olakan mena, Paulus abue duduni, Parmeswara ar abue bonorsa, Jisu Kriste anachute prerit, biswas tan sarte hontañ, Timotie nagente. Dular haga ondo misiko, lekhak ol tani Paulus Timotie lagid te nen kaji koe udube tana. Dular ko, nintare abu man ko bu nel nam keda, chi Polus abue duduni Parmeswara ar abue bonorsa Jisu Kriste anachute prerit. Matlab chi abu man kowa asa bonorsa okoe tana? Jisu Masi tene. Ondo inie anachu lekatege okoni Jisu Kriste prerit teni, eto tani. Thik geya? Duler ko, abu man ko na chimieng pastor ko mena kowa, bishop ko mena kowa, susamachar prachar tan ko mena kowa, eto tan ko mena kowa, dhorom aguwai ten ko mena kowa. Duler ko, neko akowa lekate ko bai kene chi Parmeswar bai ked kowa? Duler hagando misiko, nen padvi na abu man ko bu nenta re bu neletana Jisu Masie anachu lekate okoni Jisu Masie prerit teni. Duler ko, na abu man ko chimieng bu biswas tana, abu man kowa jiwan re Bible vachan eto reya samart chi pe mena. Abu man ko Bible parisi chen kente, eto kente, 1 sal, 3 sal, 6 sal, abu man ko Bible reya kaji ko bu etona. Ena mente chi año eta ko gomke Jisu Masie bare reng kaji udub dayi kowa mente abu man ko Bible college seneante, jan seminar kore abu man ko parisi chen idi kiyate, neya bu eton tana, chirgele tana chi año eta koñ udub daiyeko. Año Parmeswara sewakañ baine, año pastorañ baine, bishopeñ baine, duler haga ondo misiko. Parmeswar ge abu man ko e salabu tene, mependo paiti Parmeswar abu man ko e emabu tene. Abu man ko na chi mieng pastor ko bishop ko bu nel ko tana, eto ko bu nel ko tana, parchak ko bu nel ko tana, inku akowa lekate china ko pastor akana, chi ko parchar akana? Kage duler haga ondo misiko. Parmeswar inku e sala akad kowa. Parmeswar inku niyukti ted kowa, rike ked kowa aya paiti lagi. Duler haga ondo misiko, abu man ko, inku man ko, okon ko Parmeswara sewak tan ko, adar ko teya, man ko teya dorkar. Abu man ko chi mieng abu sewa sarai tene, abu e dodoni Parmeswar ar abu e bonorsa asa Jisu Krist anachute prerit ken ko biswas tan haga misiko. Abu man ko jodi apna lekate, apna suku sanang lekate, abu man ko pastor bu baine, parcharak ko bu baine, Parmeswar ka'a sala ka buite, ka'a niyukti ka buite, ka'a abhishek ka buite, abu man ko Parmeswar abu sewa sara redo pure asis do ka namoa. Khud te niyukti ken pastor chi sewak chi parcharak, ini do poisa taka ge nela. Duler haga ondo misiko, jodi ini poisa taka ka'a nam keya, enredo gomke Jisu Masi e sewa sara bageya, parchar paiti bageya. Ena mente dular hagando misiko, jadi abu man ko Jisu Masi e kaji ko, wachan ko, eto ko bu bain sanang tana, pastor bu bai sanang tana, eto ni abu man ko bu bain sanang tana, enredo abu man ko pratna tea dorkar. Parmeswara singhasan japa dub jante, abu man ko okon pad lagid abu man ko ichuk mena bue, rasa mena bue. Ena lagid Parmesware te pratna tea dorkar. Chi Prabhu, añ susamachar pracharak iñ bain te sanang tana. Ena lagid añ dengañ me, añ ke abhishek iñ me, pastor chi jane re abu bu bain sanang tana. Enredo ena rea samarpan dorkara. Dular hagando misiko, en lekate Parmeswar ape man ko ashirbado pea, ando ape man ko sewakai asisia, badahoya, tersaya. Dular ko, abu nen wakyo ete bari kaji, abu man koa asa bonorsa, gomke Jisu Masi Parmeswar tani, ondo dusra kaji Yisu Masi e anachu lekate abu man ko pastor akana bu, sewak akana bu, bishop akana bu. Dular ko, Pilipi koa puti 3 adhyay 20 re kaji tene, mendo abu sirma ren bui hor ko tan bu, enta ete abu mied banchawni Prabhu Jisu Krist bu nel horai tene. Dular ko, abu man koa swadesh do nenta redo banoa. Abu man ko pardesi ho ko tan bu. Mendo abu swarg ren ho ko tan bu. Sirma disum ren ho ko tan bu. Duler ko, entaete, en sirmaete, abu mied banchawni. En banchawni do hobaotana Probu Jisu Kristu bu nel horaitine. Chiken mente, chikina chi Jisu Masi naete 2000 sirma ayarte ne ote disum re hujuine. Duler ko, ondo ini ni dosie mente juta chakat laba kaji ko kaji kiete ko kurusu kie ko, goe kie ko. Duler ko, ondo topa kie ko, ape mare Jisu Masi goe akan koete jid ruena, ondo sirme senoena. Duler ko, ini ge abu man ko bu nel horaitene. Nel horaitene mane do china? Abu man ko jadi Jisu Masi bu nel horaiten redo, abu man ko china bu chikeya? Yasaya 40 adhyay 28 te 31 pod re olakana. Chie nia kam ituene, chie kam ayume kada? Probu janaw janaw ren Parmeswar, ote rea tundu ko rea babaini, ini kae lagawa, ondo kae nara duruewa. Ondo ini e sea ka atkar urumoa. Ini do lagakan koe pe ko tana, ondo nara dureken koe pe idi ko tana. Idu sepet ko nara dureyan teko lagawa, ondo dangara kora ko dundiyen teko uyuwe. Mendo Probu re asraytan ko nawa lekate pe ko nam joma, inku gidi ko leka ko apir rakaba, inku nir nir te kako lagawa, ondo sen sen te kako nara durewa. Duler haga ondo misi ko, pahla kaji gomke Jisu Masi har duni teni. Ondo gomke Jisu Masi abu man ko nama asa emabutena. Ondo gomke Jisu Masi abu man ko bu nel horaiten redo, abu man ko nama pe'e bu nametana. Ondo abu man ko Jisu Masi bu nel horaiten redo, gomke Jisu Masi abu man koe ayar idi bue, aguai bue. Ondo jomia ate abu man koe bijet bue. Abu man ko Jisu Masi bu nel horaiten redo, abu man koa kata istiria. Ondo sai horare sen lagide ayar bue. Gomke Jisu Masi abu man ko nama durenge ema bue. Duler ko, Parmeswar ka बाट जोहना, Parmeswar nel horai tena, nia ria matlob do china? Okoe gomke Jisu Masi ke nel horai tene, ini do Parmeswar a lagi somae emia. Na abu man ko biswas do bu biswas tana, biswas bu kajin tene. Mendo duler haga ondo misi ko, abu man ko Parmeswar ra lagi somae kabu em dai tene. Abu man kowa jiwan re supure samasya huju len imiteng Parmeswar ke somae bu emaiten taikina. Mendo chimiteng abu man ko Parmeswar e bhala changa ked bue, abu man ko duler haga ondo misi ko ae bu ringi tene. Abu man ko bugi lekate girje kabu huju tene. Abu man ko pratna binti re bu komjor en tana. Duler haga ondo misi ko, abu man ko hamesha pratna binti re bai keno tia, sangati re bai keno tia, girje seno tia. Entare abu man ko china bu chike? Wachan bu ayumia, wachan bu ayume redo abu man ko adhyatmikta re abu man ko bugi lekate bu hara idiua. Duler haga ondo misi ko, mar endo niming kachi kore ge Parmeswar ape man koe asirbad peka, nentar ge tisinge kaji koñ tundui tene, ondo mise abu man ko bu napam upure, mar soben ko ondo mise ibil sibil nogot. Johar.